أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу тир, азиз тир лезги стхаяр, вахар. Эвелни-эвел куь халкь авур сад тир Аллагьдиз шукур хьуй. Ва гьакӀни Аллагьди куь рикӀера вичин нур туй, куь кӀвалерани гьуьрмет, девлет, берекат туй. Зи тӀалабун квевай, азиз тир, гьуьрметлу тир зи лезги халкь, лезги стхаяр, вахар. Куьн Аллагьдин вилик заз гьамишанда саждада акун я кӀанзавайди. Сад лагьайди, Аллагьдин вилик куьн гьамишанда Аллагьдин лукӀар яз, Аллагьдин рехъ кьиле тухун я заз кӀанзавайди. Ва гьакӀни куь тухумар, куь кӀвалер, къар гьамишанда Аллагьдин рекье хьун я заз кӀанзавайди. И дуьньядал куь бубаярни атана хъфенвайбур я, куь тухумарни къвез хъфизвайбур я. Куьне фикир ая куь сурукай. Куь вири сурариз хъфиз халкь авунвай халкь я Аллагьди. Гьа куьне куь вилик галазва чӀехи йикъар, къиямат югъ. Куьне фикир ая, къиямат къваз гьикӀ Аллагьдиз жаваб гудатӀа. Къиямат къуз гьикӀ жегьеннемрин цӀан азабрикай куьн азад жедатӀа. Гьа фикирар ая куьне къемаз, гьуьрметлу тир, азиз тир лезги стхаяр, вахар. Аллагьдин эмирдалди Аллагьди зун гзаф рекьерай тухванва. Аллагьди заз къиямат югъни къалурна. Аллагьди заз а дуьньяда вири пайгъамбаррихъ галазни кьисмет авуна рахадай гьар са уьмуьр. Кьве дуьньядин иеси закай Аллагьди авунва. Аллагьдин эмирдалди за квез лугьузва. Чи халкьдин арада гзаф шейтӀанар, жинар авазва. Аллагьди лянет авур шейтӀанрин, жинрин маканар, гьабуру гелевай инсанар, лезгияр авазва. ШейтӀанрин гелеваз физвай намусдикай хабар авачир, ягь-намус маса ганвай эркекар, дишегьлияр авазва чи халкьдин арада. Куьне фикирзавач хьи, пака куьне ийизвай, лугьузвай гафар, ийизвай кӀвалахар вири куь суруз хъфизва, къиямат къуз куь вилик акъваз хъийида. Куьне вуч жаваб гуда Аллагьдин вилик? Алчах кӀвалахрин, алчах ихтилатрин иесияр жезва парабур. Куьне ийизвай кьван чӀуру кӀвалахар куь бубайрин, куь дидейрин, виридан вилик акъваз хъийидайди я. Итимар маса гузвай дишегьлияр, куь кӀвалахарни куь итимрин, куь бубайрин, куь тухумрин вилик Аллагьди ахъайдайди я. Куь биябурвал вири куь тухумрин вилик жедайди я. Куь тухумар квелай нерази жедайди я. Къиямат югъ квез Аллагьди гудайди жегьеннемар. Жегьеннемрай куьн акъат хъийидай туш. Гьакьван зулуматра жеда куьн, куьне ийизвай алчах чӀуру кӀвалахар паталди. ГьакӀни эркекар хъивегьиз гьатнава, аялриз, папаз, тухумриз яб тагузвайбур. Куь къе авай югъ Аллагьди лянет авур югъ я. ШейтӀанри уьмуьрдиз гьахьна куь, шейтӀанрихъ галаз куьне куь уьмуьр тухуз, шейтӀанри чух хъваз. ГьакӀ ина за квез лугьузва, лезги стхаяр, вахар, кичӀе хьухь Аллагьдикай. КичӀе хьухь Аллагьдикай, пака куь зулуматриз, къиямат къан зулуматрай куьн акъатдай туш, и кӀвалахар ийиз хьана хьайитӀа. Заз аквазва лезги халкьдихъ авай югъ. Вирида шавларар алукӀна дишегьлийри кьуьлер ийизва. Шадвилер тухузва итимри, дишегьлийри хъиве хьиз. Пиянисткаяр хьана халкьдиз авай югъ акван. Аллагьди куь кӀвачерик кьуьлерзавай халкь жегьеннемдин цӀун, цӀерекӀар вегьедайди я. Куьне гьабурал кьуьл хъийида ахиратда. КичӀе хьухь Аллагьдикай. Куьне куь уьмуьр тухузва и дуьньяда алчахдиказ. Вучиз лагьайтӀа куь шадвилер пашманвилериз элкъвен хъийидайди я. Куьне ийизвай кӀвалахар, дишегьлияр, папар, итимар, вири какахьна тухузвай межлисар, тумар зурзуриз, кьуьлер ийиз, алчахвилелди дуьзвал тухун тийиз, алчахвилелди ийизвай кӀвалахар я вири ибур. Куь шартӀар куьне ийизвай шейтӀанриз гзаф бегенмишзава. Куьне тухузвай къайдайра ийизвай дамахар шейтӀанриз хуш амалар я. Аллагьдикай са кӀус кичӀе хьухь. Вучиз лагьайтӀа куь амалар Аллагьди куь кьилел хъивегь хъийидайди са къуз. Куьне ийизвай кӀвалахар вири низам-терезра акъваз хъийидайди куь вилик. Гьа чӀавуз куьн пашман жеда, гьуьрметлу тир азиз лезги стхаяр, вахар. Зун Аллагьдин лукӀ я. Зун Аллагьди вичин патав тухванвай вичин лукӀ я куь арада авай. Зи тӀалабун Аллагьдин вилик куьн Аллагьдиз муьтӀуьгъ халкь хьун я. А чи халкьдин арада авай алчахар, намус маса гузвайбур, гьабуруз куьне гзаф яб гузва. Заз аквазва путулкайрикай хъивегьзавай, манияр туькӀуьриз, халкь чӀуру рекье тваз алахънавай шейтӀанар, жинар. Вилик заманайра шейтӀанривай хуьрериз къвез жезвай тушир. Жинар вири хуьрера, кӀамара, тамара, инра-анра яшамиш жезвай тир дагълух хуьреривай яргъаз. Хуьрера азанар ягъиз, хуьрера Къуръанар кӀелиз, жемят Аллагьдин рекье кӀеви тир диндал. ГьакӀ ина акьул авай, Аллагьдин патай чирвал авай шейхери лезги халкьдин арада авай, абур агудзавачир хуьрерив. Абуруз Аллагьди аян ийизвай тир кӀамара авай шейтӀанрикай, жинрикай. Абур хуьруьхъ мукьвал жедайла, хуьруьн чирвал авай алимар, учёныяр шейтӀанриз напротив экъечӀдай тир, агуд тийидайвал кафирар, Аллагьди лянет авур. Ну къецин юкъуз шейтӀанар, жинар гьахьна хуьрера, хуьрер, кӀвалер, къар вири барбатӀ авуна. КӀвалер, къара туна чпин пис амалар, дишегьлияр аку квез элкъвенватӀа. Аллагьди дугурай пайгъамбарди Мугьаммад صلى الله عليه وسلم лугьузва: будут прокляты те женщины, которые будут в брюках ходить, показывать свою задницу. Неужели квез Аллагьдикай кичӀезвач? И проклятый кьамал алаз куь алукӀна шалварарни къекъвез куь халкьдин арада тумар къалуриз. Ва гьакӀни эркекар, куь тахсирни гзаф ава, куьнни дишегьлийрин вилик къекъвезва, алкӀай шалварар алаз, тумар кӀерецар хьиз авуна, биябур ийиз. Вучиз пайгъамбарди кӀев авурди вири умматди вирида кӀевзавайди я, чпин яргъи перемар алукӀиз. Вучиз лагьайтӀа, чтоб не соблазнить дишегьлияр. Куь гьади куь вахари, куь дидейри, куь жемятри, куь стхайри, папари, вирибурун вилерикай куьн къекъвезва гьакӀа. Им биябурвал я. Ва гьакӀни дишегьлияр алукӀна шалварар, биябурвал гъиз чпи эцигна, биябур чкаяр халкьдин вилик къекъвезва. Им гзаф алчах амалар я чи халкьдин арадиз гъизва. Куь бубайрилай, куь дидейрилай вилик девир ава, гьабур гьакӀ къекъвей туш, куьне къе къачузва пример герек авачир инсанрилай, герек авачир халкьарилай. Биябурвал гъизва чи намус, чи лезги халкьдал. Зи тӀалабун ам я, гьуьрметлу тир стхаяр, вахар. Куьне куь хизанрин арада иесивал ая. Куь хизанри, куь балари, куь рушари, куь гадайри, дидейри, бубайри вири кӀвалера иесивал ая. Вучиз лагьайтӀа Аллагьдин жаза куь кьилел ала. Аллагьди куь кьилел гъида чӀехи бала, куь ахъа акъатдач ахпа. Куь са пай лезги халкь къирмишда. Куь гунагьар вири Аллагьдин вилик хкаж жеда цаварал. Аллагьдин вилик муьтӀерал ацукьна гъил къачу лагь Аллагьдиз: астагъфируллагь, астагъфируллагь, югъ-йиф ая, просить ая, Аллагьдивай тӀалаб ая квез. ТахьайтӀа куьн язух я, гьуьрметлу тир, азиз тир лезги стхаяр, вахар. Куь авай югъ къе гзаф биябур жезвай югъ я. Хъивегьунрик куьн аквазва. Экъуьгъунрин иеси куьн хьанва. Дишегьлийриз, аялриз, рушариз яб гузвач куьне. ГьикӀ кӀандатӀа кьинерар ахъайна куьне абурун, чпиз кӀанивал ийизва гьарда. Ва гьакӀни эркекарни чӀуру рекьера ава. Ида-ада папариз килигиз, дишегьлийрихъ галаз чпин уьмуьрар тухуз, кӀвале авай гьалал хизанрихъ галаз гьалалвал тийиз. Ибур зи гафар я квез за лугьузвайди. Вучиз лагьайтӀа Аллагьди заз рехъ ганачиртӀа, завай квезни лугьуз жедачир. Зи хиве авай бурж Аллагьдин вилик, Аллагьдин лукӀ яз за квел вири агакьарзава. Куь кӀвалерин къене Аллагьди цӀай тада жегьеннемрин. Куь кӀвалерин къене Аллагьди квез жаза тада. Малаикар акъатна исятда куь кӀвалерин къене, жинар я авайди, чинерар, шейтӀанар я авайди. Акъудур абур, акъудур абур Аллагьдивай тӀалабиз. Акъвазар пис амалар халкьдин арада. А куь къекъвезвай чилер кузва. А куь къекъвезвай чилера гьар са кам къиямат къуз куь вилик акъвазва. Ам куз-куз жегьеннемдин цӀуз элкъвена куь вилик акъваз хъийида. Вучиз лагьайтӀа куь Аллагьдин рекье къекъвезвай инсанар туш, бисмиллагь лагьана, са хийир амал ийиз, са шадвал, хийир тухуз. Куьне ина-ана къачузвай камарни кузва, вучиз лагьайтӀа куь нефс вилик эцигна, нефс патал югъ-йифди чил кӀвачик кутуна, къекъвезвай чилни куз-куз, куьне куь пис амалар виринра чукӀурзава. Физ демерик ийизвай кьуьлер, ибур вуч алчах кьуьлер я куьне. Гьакьван манияр язва куьне. Ибур вири зукьумриз, жегьеннемрин иринриз элкъведайди куь гафар. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди Мугьаммад صلى الله عليه وسلمди лагьанва: гьар са гаф сивяй акъатзавай, а гафар женнетдин къушариз элкъвезвайди я. Женнетдиз элкъвезвайди я цифериз а гафар. Где вы будете наслаждаться, лугьузва. А куь гафар ийиз язавай кьван манияр ава. Гьамишанда яр икӀ хьана, ТӀам икӀ хьана, тӀам атӀа хьана, пустословияр. Абур гьиниз хъфена кӀанда, жегьеннемриз хъфидайди я. Вучиз лагьайтӀа манияр ягъиз, куьне чӀуру фикирралди зегьмет галачиз пул къазанмишиз алахънава. Квез Аллагьди хийирлу чил ганва, квез хийир гуда. Фена салар кӀвалах ая, фена жуван гьалал ризкьи къазанмишиз жуван хизан хуьх. Манияр ягъиз, ида адан жибинда авай пул акъудиз, ихьтин алчах-алчах кӀвалахрик квай дишегьлияр, итимар. Эхирда абуру жегьеннемрин зукьум лугьуз тарарал экъечӀзавай череприн, шейтӀанрин кьилиз ухшар авай пуладар авайди, иринар, гунаяр, ивияр галай, гьабур иеси жеда куь эхиратда, жегьеннемра. Вучиз лагьайтӀа чарадан жибиндал нефс эцигна яшамиш хьун гзаф алчах кӀвалах я. Са ни ятӀани вуч гуда лагьана яшамиш хьун дуьз туш. Квез Аллагьди къуват гана, чан сагъвал, саламатвал ганва. Аллагьдин рекье куьне са зегьмет чӀугу лагьана. Аллагьди куь халкь авунва вичин рекье са зегьмет чӀугуна, гьа зегьметдалди гьалалдикай хизанар, тухумар хуьн паталди. Квез Аллагьди ганвай уьмуьр кӀанзавач. Вучиз? Вучиз куьне отказаться ийиз сад тир Аллагьдивай? ГьакӀ ина, гьуьрметлу тир, азиз тир зи стхаяр, вахар. Зи тӀалабун Аллагьдин вилик, заз квез пис хьана кӀанзавач. Зун Аллагьдихъ мукьув инсан я. Аллагьди зун вичиз вуч патал, вичин рехъ тухун патал, вичин рехъ мягькемар авун патал дуьньядал эцигнавай инсан я. Имам яз куь халкьдин арада. ГьакӀ ина за квез лугьузва: а дуьньядихъ югъугъ, Аллагьдивай чӀугун яхъ, кичӀе хьухь Аллагьдин вилик чӀуру кӀвалахар ийиз. Куьне лугьузва, суруз хъфейтӀа, агь, им чи накьвадиз элкъвена физвайди я. Туш, куь ягъалмиш я. Зун гзаф сеферда Мугьаммад пайгъамбардихъ галаз, صلى الله عليه وسلمдихъ галаз акуна рахай инсан я. ГьакӀни Али رضي الله عنهдихъ галаз, Гьасанахъ галаз, Гьусейнрихъ галаз, вирибурухъ галаз зун рахай инсан я. Ибрагьим Халилуллагьахъ галаз салам гана раханвай инсан я зун. Гьа дуьньяда гьабурухъ галаз Аллагьдин эмирдалди капӀ тӀяй тийизвай инсан я зун. Аллагьдин эмирдалди. Аллагьди тухун тавур чка хьанач зун. Зи тӀалабун, за квез гафар лугьузва, зун патал ваъ, куьн паталди. Куьне Аллагьдивай чӀугуна кьуна, Аллагьдин вилик квекай дуьз инсанар хъхьана, куь сурариз хъсан салигь амалар галаз куьн хъфидайвал. Акъваз куь физвай чӀуру рекьер, акъвазара. ШейтӀанри геле гьатмир. Куь дишегьлияр, куь папар, куь дидеяр, куь вахар, куь стхаяр вири дуьз рекье хъхьана кӀанзава, куь бубаяр фейи. Куь тухумар гьамишанда Аллагьдин вилик саждада авай тухумар хьанвайди я. Къе куь авай югъ аку. Къе вегьиз путулкайрикай манияр ягъиз, къе вегьизвай чехирар, гьерекьар, шейтӀанри чуьхъ хъваз, кифир-кифир алчах гафар лугьуз сад-садаз, и чӀуру рекье ава чи халкь. Диндал алайбурни, диндал алаз хьиз аквазва чеб, ну, диндикай хабар авачиз югъ-йифди ида адаз, ада идаз лакӀабар ягъиз, вун суфи я, вун салафит я, вун вагьаб я, Вун тӀарикъат я, сада сада як незва. Аллагьди лагьай дин Къуръандин къене квез ислам дин я. И вад столпни Аллагьди ганва квез, дуьньядикай квез чир хьуй лагьана, деринвиликай квез дуьньяди чир хьуй лагьана. Гьар са столпдиз вичин Аллагьди ганвай мани, метлеб авайди я. Гьар са столпдиз эвел-эхир авачир кьадар чирвал авайди я. Са гафуни لا إله إلا الله محمد رسول الله лугьузвай гаф терезрал эцигайла, ихьтин дуьньяяр, бесконечный гьикьван дуьньяяр эцигайтӀани, и гаф гзаф чӀехи гаф я. И гафуни заланвал, и гафуни берекатлувал, и гафуни хъсанвал, вири Аллагьди вичи халкь авур кьван гьар са шей ини сиве авай гаф я. Чилерин, цаварин, цавара авай кьван гьар са ирид цавар, ирид чилер авай кьван гьар са шей иниз чизвай لا إله إلا الله محمد رسول الله. Куьн вири муьтӀуьгъ хьана кӀанзава и гафуниз. Вири чирвал и гафунал куьтягь жезвайди я. Вири чирвал и цавар, чилер, даже гьуьлер, гьар са стӀал гьуьлер авай ци, вири и гафунал куьтягь жезвайди я. И гаф паталди Аллагьди вичи халкь авунвайди я гьар са шей. Вучиз куьне Аллагьдивай зикир ийиз, шукур гъиз, тӀалабзавач хъсанвилер куь тухумриз, куь хизанриз. Буьркьуь уьмуьр куьне тухузва чилин цаван арада, я халкь. Вилер аваз квез Аллагьди халкь авур шей, гьар са шей аквазвач, шукур гъидайвал Аллагьдиз. Мез аваз куь мез гьамишанда Аллагьдиз шукур гъиз авач, гьа герек авачир алчах гафар куьне лугьузва югъди-йифди. Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم квез хабар ганва: кьве шей хвейи инсанар женнетриз физва лугьузва. Сад лагьайди мез лугьузва, кьвед лагьайдини кӀвачер ара лугьузва. Квез ахъа чирвал ганва пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Вучиз куьне и чирвиликай дад къачузвач? Гьайванар хьиз яшамиш хьун дуьз туш. Япар аваз квез ван къвезвач, биши хьанва. Лагьай гаф и патай а патазахъ физва. Адакай менфят куьне къачузвач. Гьар са гафуниз вичин Аллагьди ганвай дувул хьана кӀанзавайди я. Эгер куь чандиз а гаф атайтӀа, адакай куьне хъсан амал хъувуна кӀанзавайди я. Вучиз лагьайтӀа куь амалар Аллагьдин вилик къиямат юкъуз акъваз хъийизвайди я, куь гафар, чӀалар, гьар са шей Аллагьдин вилик хъжезвайди я. Вири квехъ галаз куь суруз хквезвайди я. Къиямат къалди куь сура хьайитӀани, Аллагьди сурун азаб атуртӀани, или сурун саламатвиле хьайитӀани куь, къиямат къалди куьне авунвай кьван гьар са кӀвалах куь вилик акъваз хъийизмайди я. КичӀе хьухь къиямат къакай, Аллагьди квез ганвай, куь вилик эцигнавай. А юкъуз квез хабар ганва Къуръандин къене аялар гьи къайдада жедатӀа, хурухъай нек хъвазвай. Квез къиямат югъ куь 100 йис и дуьньядал яшамиш хьанатӀани, а къиямат югъ квез 50 тысячелет жеда, длится. Гьуьрметлу тир, азиз тир лезги халкь, зи тӀалабун Аллагьдин вилик эвелни-эвел куьн Аллагьдин вилик хъутун я, хъша Аллагьдин вилик, яхъ Аллагьдивай чӀугуна. Са тӀимил вахтундилай зун хкведа Аллагьдин эмирдалди к власти. Аллагьди вичи ганвай власть авайди чилин цавун арада вичи лукӀариз. Гьа чӀавуз зун хкведа куь властда. Аллагьдин патай. Куь кьилел за эцигда Аллагьдин закон. Аллагьдин закондик жедайвал куьн вири. А куь кӀамарай экъечӀнавай кьван шейтӀанар, жинар, чинерар, куьне гьикӀ абуруз гьикӀ тӀвар гайитӀани, абуруз чпуна чпин чкаяр къалур хъийида. Чи кӀвалин къене, чи кӀвал къене барбатӀ ийизвай, куьн ни гелеваз физватӀа, шейтӀанри, жинри пис рекьер хьана кӀанзавай туш. Чун чи тухум галаз Аллагьдин вилик хъфена кӀанзавайди эхиратда. Михьи тухум яз. Аллагьдин нур, Аллагьди вичи ганвай куь халкьдин арада авазва. Но нурадикай дад къачур инсандиз кьве дуьньядикайни хийир жеда. И дуьнья куьне са пад кьун физва вири буьркьуьбур хьиз. Квез эхиратда ахпа куь хъфейла, эхиримжи нефес квевай къахчурла, Аллагьди куь кӀвалахар вири геж жеда. Куь ктабар агал жеда. Куь сурун азабрай акъатдач. ГьакӀ ина гьахъалди, къведалди къе квез вахт ама Аллагьдин вилик гъил къачуз алай лугьуда. ТӀалаб Аллагьдивай вири хъсанвал. Аллагь квез гьакьван мукьув гала, квез адакай хабар авач. Квез адакай хабар хьун паталди югъди-йифди куьне Аллагьдиз шукур гъана кӀанзава. Гьар са кам Аллагь патал къекъвена кӀанзава. Гьар са гаф сивяй акъудзавай куьне фикир ая, ам куь гаф туш, ам Аллагьдин вилик акъатзавай гаф я, чандай, сидкьидай. А гафуниз вичин эхират авайди я. Ам акъудур хъсандиказ Аллагьдин вилик, хъсандиказ, сивяй нур акъатдайвал. Сивин гьар са инсандин сивяй нурлу гаф акъатдайвал Аллагьдин рекье. Пака гьа нурадик, гьа хъсан амалрик куьн жедайвал. Куь сивяй туькьуьлвилер, шейтӀанрин гафар, келимаяр, шейтӀанрин муракар акъатдайвал ийимир, гьуьрметлу тир лезги халкь. Зи тӀалабун квевай къецин къуз сад хьун я Аллагьдин рекье. Чи садвал са Аллагьдал алайди я. Аллагьди ганвай садвал я чаз. Куьн вири сад хьайитӀа, Аллагьди квез вири и чилин цавун арада авай кьван гьар са шей квез Аллагьди багъишда гьалалдиказ. Квез гьалалвал кӀанзаватӀа, яб це зи гафариз. ЭкъечӀ куьн авай чӀуру рекьерай. Акъвазар куь чӀуру межлисар, чир хьухь мехъерар ийизвайбур, шадвал ийизвайбур. Абур шадвилер шейтӀанринбур я, куьбур туш. Къе дуьнья авай югъ аку, куьне квел шадвал ийизва. Пака куь кӀвачерик кьуьлер ийизвайбур, цӀун-цӀерекӀар жедайди я. Аллагьди лугьудайди я: гила ая кьуьлер. Куь авамвал куь винел эцигмир, чирвал эциг винел, хъсанвал. Гьар са жегьеннемдин къене акьван азабар ава, квез хабар авачир кьван. Аллагьди зун виринрай тухванва и зи уьмуьрдин къене, а дуьньяярни къалурна, и дуьньяярни къалурна. Ну, за квез хабар ийизва. Куьне зун кимидай кьуртӀани, куьне зун акьуллудай кьуртӀани, за лугьузвайди куьн паталди я. куь эхират хъсан хьун паталди я. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядиз атайла, дишегьли веледар кучудзавай тир хайи-хайи аялар. Гьикьван авай тир араб миллет, араб халкь. Мерзкий образ жизни тухуз, чпин дишегьли веледар кучудиз. Къе куьн гьикьван ава, куь дишегьлийриз яб тагуз, дишегьлийрин кьинерар ахъайна, вири шегьерра алчахвилер тухуз. Куь бубайри, куь итимри, абуру ийизвай амалар вири куь вилик къиямат къуз Аллагьдин патав куь вилик акъваз хъийидайди. Куьне гьа чӀавуз вуч лугьуда куь дишегьлийриз, куь папариз, куь рушариз? Авай югъ квез аквазвачни гьабурун намус гьикьван аватӀа? Вучиз куьне дерин фикир ийизвач, квек Аллагьди ганвай ответственность хизандин кьил яз? Куьне шейтӀандиз чух хъваз, яб тагуз, рушар гаган жинрин, шейтӀанрин гъиле, куьне куь алчах кӀвалахар вилик акъудзава. Алад квез вуч кӀантӀани я пул гъваш лугьуз. Пул патал намус маса гудани, жуван руш маса гудани, дишегьли маса гудани, паб, диде маса гудани? ГьакӀ ина куь килиг куьне ийизвай кӀвалахриз. КичӀе хьухь квез Аллагьдивай, гьуьрметлу тир, азиз тир халкь зи. Аллагьди хуьй акьуллу, вафалу халкь. Аллагьди акьул гуй акьул авачирбуруз. Аллагьди куь рикӀера нур туй, гьуьрмет, девлет, берекат туй, куь кӀвалер къене малаик гьуьрмет хьуй, девлет малаик хьуй, берекат гьа малаик хьуй. Куь кӀвалер къене авай жинар, шейтӀанар акъудур, тӀалаб ая Аллагьдивай. Куь кӀвалин къене авай къалар, туькьуьлвилер, алчахвилер вири акъудур. АтӀа заманара, 90-й годриз, зун хуьрерай хуьрериз физ, инсанрикай жинар хкудиз, хуьрера михьивал гъиз алахънавай тир зун. Зи хиве авай кӀвалахар Аллагьди заз ганвай чирвилин кӀвалахар тир за тухузвайди халкьдин арада. Къе за гьа халкьдин арада ацукьиз жезвач. Вучиз лагьайтӀа са бязи зун маса гуз алахънавай лезгияр ава. Заз чинал хъсанвал ийиз алахъна, а рикӀяй туькьуьлвал авай лезгияр ава чи халкьдин арада. Заз писвал ийиз алахънавайбур ава. ГьакӀ ина Аллагьди зун яргъаз авуна гьахьтин инсанрихъай. Са сеферда зун абуру маса ганва. Маса ганва, гьабуру зун жуванбуру 12 йисан къене Азербайжандин тюрьмайра зулуматрик кутуна зун абуру. Кьвед лагьай сеферда Аллагьди гайи рехъ за тухузва пата, маса пата. Но куьн зи рикӀе авай халкь я, куьн зи халкь я. Эвелни-эвел за квелай башламишна кӀанзава, маса халкьариз са гаф лугьудалди. Вучиз лагьайтӀа пака а халкьар лугьудачни жуван халкьдин ясивал ая лагьана. Пара дин тухузвай стхаяр, вахар, халкьдин арада авайбур. Куьне гьикьван шагьадат гъайитӀани, куь вилик куь тухумар акъваздайди къиямат къуз. Абуру лугьудайди Аллагьдиз, чаз лугьудай кас хьанач лугьузва. Куьне вуч жаваб гуда Аллагьдиз? Гьабуру чкӀарал куьз жедани жегьеннемра, зулуматрик? Куь парабуру лугьузва, агь, зун диндал хтана за капӀ ийизва. Амма абурукай за жув яни ответственный ва куь ягъалмиш я. Диндал Аллагьди рикӀ ахъайзавайди я, ахтармишиз куьн. куьне куь мукьвабур, куь родственный связар куьне укрепить ийидани, ийидачни лугьуз. Аквазва Аллагьдиз куь пулар гвена гьатна, диде-буба, вах-стха рикӀелай алудна, мукьва-кьилияр рикӀелай алудна, патара ава нефс паталди, руфун паталди. Ахьтин, ахпа лугьуз мусурманар. Куь мусурманвиликай вуч за ахьтин, если куьне тухудайдал Аллагьдиз покорность. Куьне гьар са минутда, гьар са секундда покорность Аллагьдив тахкурна кӀанзава Аллагьдин вилик. Куьн гьихьтин мусурманар ятӀа. Куьне и кӀвалахар тийиз, куь халкьдин арада яшамиш хьайитӀани, куь Къуръандин къене лугьузвай буьркьуьбурукай жезва, бишибурукай жезва, лалбурукай жезва. Вучиз лагьайтӀа куь амалри къиямат юкъуз Аллагьдин вилик вилер аваз вилер лугьуда: заз акуна, ну за лагьаначир. Меци лугьуда: завай лугьуз хьаначир. Япар лугьуда: заз ван хьана, ну зун биши хьанва, заз къеняй ван акъатнавачир лугьуда. Квез куь амалар квез элкъведа. Куь диндал алайбур ятӀа Аллагьдин вилик, хъша, хкваш куь тухумарни. Квез дин ганвайди Аллагьди, Пайгъамбарди лугьузва, صلى الله عليه وسلم, я пришёл вас вытащить из мрака к свет, лугьузва. Куьн гьада геле авайбур ятӀа Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, куь кӀвалера авай мрак акъудур. Куь кӀвалериз Аллагьдин нур хкваш, гьуьрмет, девлет, берекат хкваш. Куь кӀвалин къене гьамишанда Аллагьдин зикир жедайвал, Аллагьдин рекье хъсан салигь амалар жедайвал. Зун мусурман я лагьана куьн къекъвезва, халкьдиз яб тагуз. Квез чизвани хьи, Аллагьди куь хиве тунвай кӀвалахар, хуьрерай хуьрериз физ, кӀвалерай кӀвалериз физ, хутӀбаяр куьне тухвана кӀанзавайди. Вучиз куьне тухузвач? Са мечеть къене яни дин хьана кӀанзавайди? Куьне парабуру фикирзава, агь, зун мечетдиз фена, всё, капӀуна хтана. Ва Аллагь не нуждается в ваших ибадатах. Вучиз лагьайтӀа куьн нуждаться жез Аллагьдихъ. Эхират къазанмишун патал, женнетар къазанмишун паталди. ГьакӀ ина куь хизанарни квез чирвал ганватӀа, а чирвал жадныйдаказ кьиле кьуна къекъвемир, а чирвал меслятдиказ, шириндиказ жуван хизанрин къене, диде, буба, вах-стхадин арада пая виридаз чирвал. Чир хьуй гьабурузни гьахъ дуьз тирди. Гьахъ авай Аллагьди гьахъ гузвайди чирвал авайбуруз. Чирвал чукӀурун паталди. Чирвал михьивал я. Чирвал Аллагьдин нур я. А нур рикӀе аватӀани, а нур мецелни хьана кӀанзава. Куьне ийизвай амалрални хьана кӀанзава. Я Рабби, я Аллагь. За квез мад вуч лугьуда, захъ авай гафар за квез лугьузва. Квез, эгер квез куь суалар аватӀа, це заз куь суалар, лагь заз лугьузвай гафар, кхьихь зи телефон, ая зенгер, це квез гузвай суалар, за квез жаваб гуда вири патарихъай. Зи телефон 8 я, 9 я, 8 я, 1 я, 2 я, 7 я, 4 я, 2 я, 5 я, 2 я, 1 я. Им зи телефон я квез за гузвай. Квехъ гафар аваз хьайитӀа, лагь заз. Квез куьмек кӀан хьайитӀа диндин рекьяй, Аллагьдин рекьяй, за квез Аллагьдин вилик куьмек гуда. Квез чара, дава, шафа Аллагьдин кӀан ятӀа, Аллагьди заз вичи ганвай рехъ авайди я. Гьа рекье Аллагьди шафани авайди я. Аллагьди вичин тӀварариз килигна ганвай чирвал авайди заз. Гьар са тӀварцӀин. Гьа чирвал за квел агакьарда. гьуьрметлу тир халкь. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.